Tapi teringat ya kan, boha ma molo hita misalkan di perantauan, terus ndang ditanda dope seseorang kan. Misalkan songon nangkin manilap tuak. Olo. Baen jo amangboru. Tuak i boasa galas. Boasa ingkon amangboru? Boasa ndang tulang? Ai ginjang ni roha do i. Ah, i do, mula ginjang ni roha do i. Alana songon on muse buti. Kan setiap pembeli adalah raja. Kan? Jadi selalu do nuaeng ala pembeli hita, sitangkap ma hita nuaeng tutur taon timbo kan? Olo. Amangboru. Alai coba ma jo. Molo songon di Jakarta on pe, songon pelayan ni ibaratna halak Batak. Lapo, lapo. Lapo, songon di, tadokkon ma jo nuaeng, ndang pola songon kodian ma. Piga mangan tulang? Pasti inna. Anggo parjolo do halak i marjolo martulang tu hita. I do. Olo kan kesanna, ape, dongan tubu kan? Ba i ma tong, ai parjolo, ai parjolo do tong. Sinungkun ma tong marga molo baru. Songon NTT. Marta, Rombo. Ro ma, ro ma mandok kan parlapo i kan. Ai tarsingotna marga do hamu inna. Ah, baru ma marsipajojoran kan. Ibaratna molo kebetulan ba istrina rupani sarupa tu marga niba. Berarti tungganengku do hamu inna.